إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها بر وبحرها، خصوصا دار مؤلف هذا الكتاب الإمام الحبيب عبد الله بن علي الحداد، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، ثم إلى أرواح الوالد أحمد بن عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Maaf. وبالعلم، sanes. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. وقال, lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh, "طلب العلم فريضة على كل مسلم." طلب العلم utawi golek ilmu, ngaji, nyarè ilmu. Iku فريضة, fardu, wajib. على كل مسلم, ing atase saben-saben wong kang Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, "طلب العلم," orèng nyarè èlmo, towa ngodâ, mon ghi' andi' aghâma Islam, nèka wajib hokomma nyarè èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khusussa èlmo sè berkaitan kalabân kewajiban. Salat, zakat, haji, pasa bulan Ramadan, kaangghuy orèng sè wajib ngalakonè, wajib ngalakonè parèntana Ghustè Allah, maka jhughân wajib nyarè èlmona ponapa sè èwajibaghi dening Ghustè Allah. Anapa ma' cè' begitu penting èlmo nèka? Sehingga wajib hokomma orèng Islam nyarè èlmo nèka, rahasiana nang napa? Sebab tanpa èlmo orèng nèka ta' andi' arah. Sè bisa nantowaghi arana orèng nèka bhâghus jhubâ'ân, bhendher salana dhâri èlmo. Maka jelas, tanpa èlmo orèng ghellâ' ta' bhâkal bhendher. Nah, karena èlmo nèka adalah bagian daripada agama, maka orèng nyarè èlmo jhâ' sampè' bân-sarobân, ngala' èlmo nèka dhâri sèra, jhâ' sampè' sakarepan. Sehingga èdhâbuwaghi, "إن هذا العلم دين، فانظروا عمن تأخذون دينكم." إن هذا العلم, Imam Malik bin Anas adhâbu. Sayyidina Imam Malik bin Anas adhâbu, "إن هذا العلم," sesungguhnya ilmu, "دين," adalah agama. Èlmo adalah agama. "فانظروا عمن تأخذون دينكم." فانظروا, maka selektiflah kalian, berhati-hatilah kalian, dari siapa engkau mengambil agama tersebut. Jhâ' sakabbhiyânna orèng èkala' èlmona. Tako' èlmona ta' asombher dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Karena èlmo anèka adalah bagian daripada agama, mon sala èlmona, otomatis sala aghâmana. Ibarat orèng, èlmo nèka adalah nyabâ. Tanpa nyabâ, orèng ta' bhâkal odi', sakalipun bâdâ wujuddhâ. Sakalipun bhâdhân nèka bâdâ, tatapè tadâ' èlmo, nèka binangkana. Napa? Bhâdhân tadâ' erroh. Ibadah adâ' erroh, Islam tanpa erroh, maka otomatis Islam nèka matè tanpa èlmo. Al-ilmu hayatul Islam wa imadul iman. Èlmo nèka sè bisa maodi' aghâma, èlmo jhughân bisa makowadhâ ka kaimanan. Oleh karena ka'dinto, alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan ghi' bânnya' ghuru odi' neng Pasuruan. Khusus odi' neng Jawa Timur, khusus neng Pasuruan nèka ulama luar biasa. Pondhuk jâ rajâ, palèng rajâ pondhuk Pasuruan, Pak. Bâdâ Sidogiri, bâdâ Besuk, bâdâ Podokaton, bâdâ Dalwa, Darul Lughah wa Da'wah Raji, nèka dâri luar negeri. Sidogiri dâri luar negeri, bâdâ Sunniyah Salafiyah sè èyasodhi neng Al Ustadz Al Habib Taufik bin Abdul Qadir Assegaf. Coma ya dusana bânnya' kèya. Pasuruan terkenal kota santri. Jeddhingnga rajâ, paccarèna rajâ ghi' Tretes Pasuruan, Pak. Dâri Mandhoman entar ka Tretes, bânnè iktikaf dessa. Bânnè tafakkur, bânnè. Bâdâ sè tafakkur, dâri 1000 ya sèttong. Pon. Karena agama nèka adalah bagian daripada, ilmu nèka adalah bagian daripada agama. Maka jhâ' sampè' kaulâ panjhennengngan sala ngala' daripada agama nèka. Èdhâbuwâghi polè, "Man la syaikha lah, fasyaitanu syaikhuh." "Man la syaikha lah," barang siapa yang tidak mempunyai guru, "fasyaitanu syaikhuh," maka dikhawatirkan setan akan menjadi gurunya. Orèng mon ngajhi coma lèbât buku, mellè neng emperan buku, mellè neng buku-buku, neng toko-toko buku, èbukka'. Ternyata sahabat Abu Bakar jiyâ ta' ghenna. Mè' tao kakè arè buku. Ternyata Siti Aisyah jiyâ ta' ghenna. Dâri sapa, bân? Dâri buku. Sètan berarti guruna. Ternyata tahlil jiyâ bid'ah. Ternyata manakib jiyâ bid'ah. Ternyata, waduh, bid'ah kabbhi. Naraka tok sè bânnya', sowarghâ seppè. Dâri dimma kakè asal èlmo ghellâ'? Dâri buku. Dâri Mister Google. Syekh Google. Apa ta' ollè? Silahkan, hanya untuk membantu, sekadar untuk membantu nyarè ayat Al-Qur'an. Tetapi bânnè untuk sebagai rujukan, rujukan kodhu ghuru. Rujukan nèka harus ulama. Karena jhughân èparènta dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Fas'alu, bertanyalah kalian, ahla dzikri, yakni al ulama. Tapè at-tekah ta' ngangghuy ulama. Seakan-akan Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bâ'en mon atanya, jhâ' poko' dâ' orèng, jhâ' poko' andi' èlmo." Ghâmpangnga, ulama nèka bânnya', Pak. Bâdâ ulama su', ya bâdâ ulama akhèrat, bâdâ ulama dhunnya. Naudzubillah. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala lafat ulama ta' èangghuy neng nèka. "Fas'alu ahla dzikri," walaupun sebagian ahli tafsir ahla dzikri yakni ulama. Tetapi kan at-tekah bânnè ulama, ahla dzikri. Bertanyalah kalian ahla dzikri kepada orang yang ahli dzikir. "In kuntum la ta'lamun," jika engkau tidak mengetahui. Jhâ' ro-moro atanya. Mon sampèyan ta' onèng asal usul orèng rèya mondhuk è dimma, ngajhi dâ' sapa, kulâ sampèyan ta' onèng. Akhèrra, "Fa aftau bi ghairi ilmin, fa dhallu wa adhallu." Sehingga mereka berfatwa dengan tanpa ilmu, dan fatwanya menyesatkan, sesat dan menyesatkan. Lha nèka sè èkabâtèrraghi, Pak. Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Pernah adhâbu, "Inna akhwafa ma akhafu alaikum alimun fasiqun." Sesungguhnya sesuatu yang paling aku khawatirkan atas kalian, bhârâng sè palèng èkabâtèrraghi bân engko', can Sayyidina Umar, alimun fasiqun. Engko' kabâtèr bâdâ orèng alèm fasik. Sahabat heran. "Fa kaifa yakunu alim fasiqa?" Bagaimana mungkin, ya Sayyidina Umar, ya Ibnal Khattab, seorang alim tapi munafik? Kaifa yakunu alimun fasiqa? Ma' bisa orèng andi' èlmo tapè munafik. Orèng munafik nè mestè ta' andi' èlmo. Orèng munafik nè nya'-bânnya'an orèng budhu. Tapè Sayyidina Umar adhâbu, "Alimun fasiqun." Orèng alèm sè fasik arèya engko' lebbi kabâtèr ka bâ'na. Sahabat atanya, "Fa kaifa yakunu alimun fasiqa?" Bagaimana mungkin seorang alim bisa menjadi orang yang fasik? Faqala, maka Sayyidina Umar adhâbu, "Alimul lisan wa jahilul qalbi wal amal." Orèng sè fasik coma pènter apettha, pènter ngoca', mon lèsanna lèko, mon soro abhânta. Mon soro ahujjah, luar biasa. Mon soro anasèhat, wuh, fasih. Wa jahilul qalbi wal amal, sayang atèna enga' atèna rèng budhu, sayang kalakowanna enga' kalakowanna orèng budhu. Rè orèng sè fasik nè. Nah, Sayyidina Umar sè adhâbu. Apa tadâ' ulama? Oh, mon mangkèn ghi' bânnya' ulama. Tapè tamba akhèr, tamba akhèr, tamba akhèr, ulama sè ongghuwân rè molaè tadâ'. Mangkèn bârâmpa ulama sè tadâ' monan saarè ghellâ' nè? Bâri'. Kiai Haji sèra Genggong, Hasan Saifur Rijal, pengasuh Pondok Genggong, toronan dâri Kiai Hasan Seppo, la tadâ' omor. Kiai Fuad Bessu, Kiai Fuad kama? Peloso. Kiai Fuad Peloso, tadâ' omor, pengasuh Pondok Peloso Kediri. Isi dâ-bâdâ karo karè-karè bâbâna. Karè to-kettona. Mon adebat rèng mangkèn hebat-hebat. Mon soro adebat. Tapè malem adâ' sè tahajjud, Pak. Atèna ta' andi' rasa nèser ka ommat Islam. Ècabut rasa rahmat è dâlem atèna. Jhâ' sampè' kalèro kaulâ panjhennengngan nèka ngangka' ghuru, jhâ' sampè' kalèro kaulâ panjhennengngan ngala' èlmo. Èlmo pajhât èparènta untuk èsarè. Can rèng Madhurâ, èlmo. Apa èlmona ma'nana? Ngèl-nongèl, angèl ètemmo. Mon sampèyan sokor kenceng ngajhi, ngajhi è dimma sampèyan? Ya, è masjid besaran Wonorejo Pasar bâdâ sabulân sakalèyan, Rebbhu malem Kemmès Habib Taufik. Ahad malem Sennèn è compo'na matowa, Ahad polè mon sampèyan terro ngajhiyâ, dâ' Habib Abu Bakar, korang, ta? È dinna' bâdâ pangajiân. Ta' patè bâdâ sè ngajhi, polana osom rèng amanto. Ta' kennèng abubu ghellâ' marè asar, ta? Jhâ' abubu asar apa, jhâ' abubu marè maghrib, jhâ' rèng la tao jhâ' bâdâ pangajiân. Ma' seppè, anu nèka bânnya' rèng amanto. La kala' marè asar, karo orèng abubu. Iyâ la ta' kenceng dè marè. Mola ta' kenceng, masè ngala' kiai dâri Madinah, ya pancet. La ngala' kiai dâri Madinah, ngala' kiai dâri Mekkah. Èlmo nèka bânnè selera, Pak. Ko' ta' cocok ka jiyâ. Iyâ mon kakanan. Sampèyan ta' cocok rawon ngalè kalodè. Sampèyan ta' cocok rem-orem, sampèyan campur. Sampèyan ta' cocok campur bisa ngakan rojâ. Tapè èlmo bânnè selera. Èlmo nèka patèn. Èlmona sè ngala' sè bisa matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mon bâdâ orèng ngajhi tanpa èlmo, sehingga orèng ghellâ' ta' andi' marja', ta' andi' tempat kembalian, ta' andi' tempat untuk bertanya, padahal parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon jelas, "Fas'alu ahla dzikri." Sè èangghuy lafadhdhâ bânnè ulama, ahla dzikri. "In kuntum la ta'lamun." Nah, maka nyarè èlmo hokomanna wajib. Mon èjellassaghi fadilana orèng nyarè èlmo nèka, Pak. Dalam hadits Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, "Huduru majlisi ilmin afdalu min alfi rak'atin wa iyadati alfi maridin wa syuhudi alfi janazatin." Huduri majlisi ilmin, menghadiri majelis ilmu, afdalu, bânnè padâ, afdalu, lebbi otama, min alfi rak'atin, tènèmbhâng sampèyan asolat 1000 raka'at solat sunnah. Jhâjhâl dhâggi' bhâjâng sunnah. 1000 raka'at dhâggi' malem. Lagghu' sampèyan telpon kaulâ. Kaulâ pastè entar compo'na sampèyan. Korong ghuwân. Ècioma bi' ko' bettessa. Huduru majlisi ilmin, hadir majelis ilmu. Sampèyan jhâ' niyat ngajhi ka kaulâ, Pak. Nèka ngajhi nèka Al-Haddad nèka. Kaulâ bi' sampèyan terro èako santrèna Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Colo' kaulâ padâ bi' speaker, Pak. Padâ bi' salon, coma madâpa' ka panjhennengngan. Baik lèbât speaker, lèbât YouTube, lèbât Instagram, lèbât Facebook. Colo' kaulâ padâ bi' speaker, Pak. Jhâ' niyat ngajhi ka kaulâ. Kaulâ ta' pantes nyangghep ghuru bi' sampèyan. Karna kaulâ ghi' thalibul ilm, padâ status kaulâ bi' sampèyan nèka padâ, padâ nyarè èlmo. Bânnè kabânnya'an èlmo. Orèng sè dâteng ka majelis èlmo, kan majelis èlmo nèka. Majelis èlmo lebbi bhâghus tènèmbhâng asolat 1000 raka'at solat sunnah. Wa iyadati alfi maridin, lebbi bhâghus tènèmbhâng nyandhâ orèng sakè' 1000, wa syuhudi alfi janazatin, bân lebbi bhâghus tènèmbhâng sampèyan nyaksè'è 1000 orèng matè. Masya Allah. Sakèng dhâri pentingnga nyarè èlmo. Sampè' lebbi bhâghus tènèmbhâng nyandhâ orèng sakè' 1000. Sampèyan molaè bâri' rè nyandhâ bârâmpa kalè? Ta' nyandhâ sakalè. Nyandhâ orèng sakè' dhâng-kadhâng ta' ngèbâ pa-apa, kakanna sè sakè' paghemmet. Polana sè sakè' ta' nyaman èbher, can. Rambutan sakrèksèk èpatadâ', jeruk sapèrèng patadâ', rèken katamoyan pok-opok. Jhâreng sampèyan bânnè rèng soghi, iyâ jhâ' nya'-bânnya' ngèbâ ka rèng sakè'. Jhâreng orèng sakè' nè parlo èsandhâ'. Mon sampèyan nyandhâ' rèng sakè', èngghi bâ-ngèbâ minimal du'aaghi. Jhâ' bit-abit mon nyandhâ' rèng sakè'. Ketika Imam Syafi'i nèka sakè', gerrah, santrè-santrè nèka bânnya' nyandhâ' Imam Syafi'i, Pak. Abit nyandhâ' Imam Syafi'i. Karep terro bhârengnga, jhâ' rèng sakè' èbhârengngè. Èbhârengngè aomong, maso' senneng. Akhirnya Imam Syafi'i adhâbu dâ' orèng-orèng sè nyandhâ', "Eh, ayo, bâ'na kabbhi dâ' narè terro lèyat tang du'a ta' èngghi Imam Syafi'i? Ayo, angka' tanangnga bâ'na, èdu'aè Imam Syafi'i. Allahumma 'allimhum ilma, Allahumma 'allimhum adaba 'iyadatil maridi." Ya Allah, parèngè èlmo pangataowan orèng sè nyandhâ' kaulâ nèka, parèngè èlmo tata krama, malè onèng tata kramana orèng nyandhâ'. Kan moro parasaan, Pak, berarti engko' ta' andi' tata krama engko' rèya. Mon nyandhâ' rèng sakè' jhâ' bit-abit. Sè penting amploppa jiyâ la jhuluwaghi. Ya, engko' ta' berri' bânnya' sakonè' 2 juta. La dâ' iyâ la. Ta' ngèbâ pa-apa, ta' èdu'aaghi jhâ' nèko' tako'è. Kè apa bâ'na, anu, duh. Bi' osom corona satèya sènga' bâ'na. Ghi' ta' molè dâpa' ka bungkon kabbhi ta' la matè. La èko' tako'è. Nyandhâ' rèng sakè' nèka rajâ ghânjhârânna. Minimal sampèyan adu'a, minimal ponan adu'a. Anapa? Sabâb sampèyan mon nyandhâ' rèng sakè' nèka bisa sokkor, Pak. Sampèyan congngo', neng rajhi bângèl terro odi' nga' sampèyan, nga' kaulâ bi' sampèyan rèya. Bâdâ sè ngangghuy dâ' iyâ rowa oksigen. Sè nyabâ'ân bârâmpa juwâna. Ta' kellar kaulâ bi' sampèyan majâr, Pak. Nga' LPG sè bâriyâ bisa juta'an. Èangghuy palèng ta' kèsè samènggu. 2 arè, 3 arè tadâ' mellè polè. Tapè dâ' remma Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' nyabâ menghirup udara segar molaè ghu-lagghu anyabâ bârâmpa kalè sampèyan ta' èbitong. Bânnè nè'mat jârèya dâri Ghustè Allah. Marghâna sampèyan èsoro segghut nyandhâ' orèng sakè', mala bisa asokkor ka nè'matta sehat. Bâdâ sokon sè sabâ' è attas, matana ghet-bughet bi' cèthagghâ. Sè res-bâres ta' ngajhi, dhâggi' mola marè kaulâ nyandhâ' rèng sakè', matana nèka kennèng tanca'è pako, dhâddhi mecce' rèng alako roso'an, mowang pako, kennèng peltasè, buru ka matana. Empon abit sakè' entar kaulâ. Mandhâr dhuliyâ sehat, bân. "Èngghi, Yai." "Dhu, kaulâ ta' bettah, Yai, pas matè nyet-kanyettan, Yai," can. Kakè mon bârâs, saompama bi' Pangèran èberri' bârâs, dâ' remma bâ'na? "Pon, kaulâ ngajhi tok, pon, ka sampèyan, pokok. Kaulâ ngajhi tok, kaulâ noro' sadhâjâ kagiyatanna sampèyan. Para' pasa'na enga' kaulâ." Alhamdulillah, èberri' sehat. Ghu ta' pasa' jhâman sekak tok. Bun malem kaulâ ngoca', "Tao dèntuwaghi coblos matana bâ'na," can kaulâ. Ding la boros karo mandhâli ka cucu ta' malolo. Teppa'na sakè', adhu, ngadudu ongghu, ya Allah, sampè' dâ' arè nèka ta' kowat, sinar matahari nèka ta' kowat. Padahal mon kacamatan pon la ètotop nèka ta' kowat dâ' arè nèka, Pak. Sakèng dhuri bertengnga. Kè, alhamdulillah, mangkèn nèka karna pon la kaulâ ghut-segghut, maènga' nyanyè nelpon. Kemma jhâ' matana la abâli polè. Mangkèn nèka ngajhi bân sobbhu ka compo'. Sobbhu ngajhi. La dâ' iyâ mompong ghi' sè dâggi' mola matana dâ' iyâ polè, la birkè, dâggi' mola kacamatana ngoldè, dâ' iyâ rowa ngajhi bân. Malah ngoca', "Gus Muhib mè' tamba towa." Bânnè tamba towa, matana kakè la ta' patè abâs la. Sehat-sehat dâ' iyâ rèya, èkoca' tamba towa. Nah, nèka napa otamana orèng nyarè èlmo. È dâlem riwayat laèn èdhâbuwâghi, "Kulla yaumin wa lailatin alfu rahmatin tis'umi'atin wa tis'atun wa tis'una rahmatan lil ulama wa talibil ilm, wa rahmatul waridatu li sairin nas." Kulla yaumin wa lailatin, setiap sehari dan semalam, alfu rahmatin, èpatoron dening Allah Subhanahu wa Ta'ala 1000 rahmat. 1000 rahmat, Pak. Mon kaulâ bi' sampèyan ollè sèttong dâri 1000 nèka. Sèttong bâjâ nya'-bânnya'. Rahmat nèka apa sih? Kebellasan dâri Ghustè Allah. Sampèyan bâji' ka orèng. Wis gesekan terros, tawur terros, ajhânjhiyân. Mon temmon dâggi' congè parapatan, na'. Mon pajhât bângal ongghu bân. Patang ngèngsè, beddhungnga ghângsè, calorèna ghângsè. La siap rè acaro ka. Pakèkèt aduel. Kala mosona sampèyan. Sampèyan andi' rassa nèser sakonè' bhâi, Pak. Jhâ' nya'-bânnya', sampèyan andi' rassa nèser sakonè' dâ' mosona. Arè bilân marè dhâddhi tang kanca rèya. Arè bilân marè semma' dâ' engko' rèya. Insyaallah kaulâ yakin sampèyan ta' bhâkal terros matèn. Arapa? Mon ghi' andi' rassa nèser, Pak. Bâji' sampèyan ka ana'na, kèng ghi' bâdâ rassa nèser sakonè', molè, na'. Guru bâji' ka morèd, polana cè' ngalettessa, polana cè' mellerra morèdda, kèng ghi' guru andi' rassa nèser sakonè' ka morèd, sakola polè, na'. Terros dâ' remma rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ya mungkin kala bi' rahmatta rèng towa ka ana'? Bellessa rèng towa ka ana', bellessa guru ka morèd, bellessa Allah Rabbul Alamin sè nyipta'aghi kaulâ panjhennengngan. Sèttong bhâi ollè rahmat dâri 1000 rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èpatoron sèyang malem nèka ampon cokop kaangghuy kercis maso' sowarghâ, Pak. Karna orèng maso' sowarghâ nèka bi' rahmatta Allah, bânnè kalabân amal. Mon amal, amal sè kemma sè èkèbâ? Maju amal sè kemma sampèyan sè èkèbâ ka sowarghâ? Ta' ollè dipotongan sampèyan, Pak. Padâ bi' sè ngoca' rèya. Sowarghâ jiyâ kennengnganna Nabbhi. Bânnè kennengnganna orèng he'-rehe' nga' kaulâ bi' sampèyan nèka. Sowarghâ nèka kennengnganna para nabbhi. Sowarghâ nèka kennengnganna para wali. Orèng sè ta' andi' dhusa kennengnganna sowarghâ. Ma' sè nompo' dhusa nga' bâ-abâna maso' sowarghâ, dâri dimma nemmo? Ta' kèra nemmo. Dâri dimma nemmowa? Jhâ' rèng la dhusa nyeropo' ka dâriyâ. Karo kennèng abubuwân dâ' la ta' ngajhi. Maso' sowarghâ. Ghudhing nyeng-ennyeng sowarghâ jârèya. Saarè samalem Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron rahmat. Bân parlo èkaonèngè hebatta nèka napa dâri dhâbu nèka? "Tis'umi'atin wa tis'atun wa tis'una rahmatan lil ulama," 999 anèka rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala khusus èbâghi dâ' ka ulama, wa talibil ilm, bân èbâghi dâ' ka orèng sè nyarè èlmo. 999 rahmatta Allah èbâghi dâ' ka ulama bân èbâghi dâ' orèng sè ghellem nyarè èlmona para Ulama. Warahmatu, sedangkan rahmat sèttong, al-waridatu, sè èpatoron bi' Ghustè Allah, li sairin nas, èbâgi dâ' ka manossa. Manossa sè ta' ngajhi ollè neng sèttong jhuwa. Sampèyan congo' orèng sè senneng ngajhi, Pa', bingong apa sè senneng ngajhi, jhâ'? Kan ngakanna sapèrèng padâ bi' sampèyan. Sarapan sapèrèng, ngakan sèyang ya sapèrèng, ngakan malam ya sapèrèng. Ta' bingong nga' sampèyan, rè, orèng sè ngajhi. Bâdâ ulama bingong sè èkakana. Sobung, arapa? Ollè kabellâsan dâri Ghustè Allah. Salako sèyang malem bhânting tolang lakona, tolang ètèng-bhântèng wis, ah. Dâ' iyâ jiyâ otangnga bânnya'. Ngakan kata apa kakè? Pola ngènom solar. Pola ngènom bensin Pertamax sampèyan. Congo' ra para ulama, congo' guru madrasah ngè, congo' ngè. Wah, alako apa? Mon kaulâ ghi' onjhângan, Pa'. La jhâ' ghâbây conto kaulâ. Ya mon ora rutinan tok jhâ' ta' mendhâng, Pa'. Kaulâ molè malem, ah, malem ka Madhurâ. Dâpa' compo' 2.30. Sobbhu berangkat polè kaulâ ka Pasirian. Para' maghrib dâpa' nèka mangkèn dâ' kanto. Èjhâ kajhi sampun bârâng. Dâ' remma. Mon kaulâ jhâ' ka kaca, kaulâ ghi' onjhângan. Oro la, guru madrasah, ro alako apa? Ta' alako pa-apa. Èberri' cokop bi' Ghustè Allah, Pa'. Jual kacang, jual kerupuk. Salako saarè samalem ghi' korang. Ajual sarong, ajual sampèr. Ontong bi' essèna sampèr ta' èjual sakalè. Ghi' ta' parcajâ sampèyan. Mattowa ghulâ nèka la, Yè Munir, alako apa? Ana'na bârâmpa? Binèna bârâmpa? La ghi' ta' akaca sampèyan ghânèka. Alako apa Kè Munir? Sè alako muruk, Pa'. Pasa'an ghu-lagghu sampè' dhuhur muruk. Marè dhuhur sampè' asar muruk. Marè asar sampè' maghrib muruk. Marè sanèka istirahat, marè maghrib maca Qur'an. Marè Isya muruk polè. Ana'na bânnya'. Ta' onèng sanga', ta' onèng bârâmpa pottrana. Mondhuk kabbhi dâ' sarang. Sampèyan karo andi' ana' sèttong duwâ' la bingong, sè pètessa ana'. Ko sè palebbhuwâ polè. Congo' ulama la. Ghi' ta' parcajâ sampèyan. Abah ghulâ, Pa', alako napa? Mbah Abdullah alako napa? Ana'na bârâmpa? 16, ibu sèttong. Jhâjhâl. Ta' rèng sampèyan. La noro' pil KB ghi' dhâddhi bhâi. Ghulâ sè dhâddhi pangèran. Ngaku pangèran KB jârèya. Ya mon terro ta' dhâddhi, jhâ' mabâdâ remma pennèng. Osar tok. Cè' pegghel engko'. Ta' lem parcajâ sampèyan. Paham ènggi? Dhâddhi torè èlmo nèka sarè, peddhâk èlmo rè, Pa'. Urusan dhunnya ta' kèra terlantar. Ana'na sampèyan bekkalèn èlmo aghâma. Molaè bekkalèn èlmo aghâma, jhâ' kobâtèr ngakana apa. Insyaallah, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala menanggung rezekkèna orèng sè nyarè èlmo secara khusus, bân nanggung rezekkèna kabulâna Ghustè Allah secara umum. Khusus orèng sè nyarè èlmo, Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' rezekkè khusus sè èbâghi dâ' orèng sè nyarè èlmo. Congo' kana' santrè sè mondhuk. Ta' bingong sè èkakana, bapa'na sè alako. Pokon kodhu kèrèman, pokon. La kan nèka buktè, jhâ' orèng sè nyarè èlmo, ta' alako ta' apa ngakan, Pa'. Kèng jhâ' sampè' tellat kèrèmanna. Masya Allah, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr moghâ èpacakang nyarè èlmo. Kalabân èlmo nèka kaulâ panjhennengngan bisa kennal dâ' ka bhârâng sè wajib. Kalabân èlmo nèka bisa kennal dâ' bhârâng sè haram. Dâ' remma carana ibadah dâ' ka Ghustè Allah kalabân èlmo. Tanpa èlmo, ta' mungkin kaulâ panjhennengngan bisa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Wajib hokomma orèng sè Islam èngghi panèka nyarè èlmona Ghustè Allah. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan èparèngana nyarè èlmo kalabân semangat. Mandhâr moghâ ta' sèdhâ kecuali sèdhâ insyaallah kabâdâ'ân nyarè èlmo. Amin, Allahumma amin. Orèng sè andi' sajjhâ nyarè èlmo, engko' Ahad polè ngajhiyâ. Ahad polè engko' ngajhiyâ, tettep ko' ngajhiyâ. Matè, tettep ècatet sampèyan orèng sè nyarè èlmo. Sokor sè nyat ambu. Ampon nyat ambu teng kadhâteng. Ngajhi teng kadhâteng. Osom rowa dhâggi' la ta' ngajhi, osom rowa la ta' ngajhi, pas teng kadhâteng ngajhi, jhâjhâl, Pa', istiqomah. Mon orèng ta' kenceng, masih kaulâ ta' kenceng, Pa'. Berhubung Pa' Hamid sè mau nyocot, mon abit sè dâtengnga. Moro langsung a-WA, SMS. Bâlângkemmen nèko, wah. Mon abit sè dâteng, ya, Pak Amin nèka SMS ka kaulâ, bâlângkemmen. Siap, sanèka kaulâ. Aduh, la bâlângkemmen ongghu ngarasa burdâ'ân. Masya Allah. Nah, pon. Ter-moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Wa bil ilmi ta'rifu kaunal wajibi wajiban, wal mandubi manduban, wal muharrami muharraman. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak. Wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Fa hasbunallah wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.